posachedwa apa tikupasirani interview imene Wanda Nsisia komanso Cafe Maulidi anachita ndi president amene wasankhidwa kumene ku chipani cha UDF Atupele Muluzi kuyankhulapo za mmene iwo akuonera kuti zikhale kusogoloko zikukhalira pakuti asankhidwano kukhala president ndipo umu ndi mmene achezera ndi Atupele Muluzi. Tupitirira ndi msonkhano waukulu wa chipani cha UDF 2024 umene ukuchitikira kukomesa mu mzinda wa Blantyre. Tinalonjeza kuti ngati Fair Times tikhala tili live masiku onse kuti tikupaseni tsatane wa zimene zizichitika ku convention imeneyi. Pano tili ndi amene angosankhidwa ngati president watsopano wa chipani chimenechi cha UDF Atupele Muluzi. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Choyamba tinene kuti congratulations. Zikomo, thank you very much. Kodi munangochokapo mabweraso tizili bwanja papa kwabwera president wanyuwani kapena atachoka adabweraso Mo zichepesa mpokudziwa kuti pano tikuyandikira chisankho mene zinthu zili mdziko muno. Anthu ambiri akudandaula mwalimoti tiyang'ane chitsogolo tikhoza kubwerera mbuyo ndipo chiopsezo chachikulu monga mukudziwa nazipereka mundale kuyambira kalekale 20 years. Naona kuti ningokhala mangoyang'ana osazipereka kwatumikira Malawi ndekuti nikhoza kupanga zinthu zimene sizikanakhala bwino pang'ono, chifukwa Malawi ndi dziko limene likozotukuka kwambiri koma tindi vuto lalikulu, vuto limene likuononga kwambiri mdziko muno idyera makamaka kwa ife atsogoleri. Anthu m'midzi akuvutika osati masewera, anthu matawuni makuvutika osati masewera. Ndeizi ndi zimene zandipangitsa kuti ndizipereke, kuti tiperekenso maganizo ena atsopano ngati chilimbikitso kwa Malawi kuti tsogolo lathu likozokhala tsogolo limene likuzosintha zinthu mdziko muno. Tikalekerera ndikudziwa kuti kutsogoloko kuli mavuto akulu. Nde ine ndazipereka kuti ndatumikira Malawi. Ndifuna kuti with humility ndithokoze anwachi achipani chimenechi amene wandi ma millions ama supporters mdziko muno kunsanje mpaka na kuchitipa amene avomereza kuti Atupele agwire ntchito chipani chibwererenso mmene chinalili cha mphamvu mwinaso kupitirira. Ndine ndazipereka kuti ntchito imeneyo ndigwira. Ndifuna kuti ndatsimikize ma supporters makamaka anthu amene akuchokera kumudzi kuti sali wokha, Atupele ali nanu, tigwira ntchito kuti tisinthe dziko lino. Chabwino poti ndi mzanga Cafe Maulidi tizichita moponyerana kuti nayeso wazifusafuso mwina ineso kuonjezerapo kayika pande manga nimaona kuti Cafe ufuna utafusa president. Ndinali ndishidwe na fuso limene ndinafusa songa former president mwa fotokoza kuti chaka cha mukakhala pa ballot ngati pali zipani zidziwe kuti zikubwera ku UDF kuli Tochbeara. Yes. Ngati afuna mgwirizano mukutsogolera ndinu mgwirizano menewo munafotokoza motero. Nafotokoza motero. Chokulimbitsani mtima njani kuti inu kutsogola kapena kuti UDF kuima payokha chifukwa tikayang'ana kuzipani zimene ndikufunsa tikayang'ana kuzipani zinazi ndikuona soti kumene kwakuzita supposition kuti tikufuna kwalansi tikatsogole ndife. Chokulimbitsani njani kuti inu chaka chamawa kukakhala pa ballot mukawina. Mwina musana yankhe mongonjezerapo mudayisapo mbuyomo ndiyesana 2019 mudabwera pa number 4 mukuona ngati chasintha ndi chani muzaka zimenezi zimene mudapita panokha Malawi this time around akhoza kukupasani mandate yokuti mulamule dziko lino. Kuyankha kwa fusi imeneyo ndi democracy. Democracy ni mpata wa ufulu
osankha atsogoleri amene tifuna kuti atitsogolere. Amene amasankha ndi anthu kumudzi, amene amasankha ndi masupporters, si mabwana na m'matawuni yayi. Chisankho ndi chisankho, china chilichonse chikozichitika pa chisankho. Makamaka mukafikira anthuwo akakhala ndi chikhulupiriro mwa inu akhoza kubukika ne pampando. Sizikutengera kuti mbuyo ka simunayende bwino kazinayenda motani, zinthu zimasintha. This is why it's politics. That's why timati democracy. Ine ndikuzipereka chifukwa ndikudziwa komanso kuzana kuti ndi chikhulupiriro kuti ulendo uno UDF ikoza kupanga boma 2025 chifukwa ndikuona mmene zinthu zilili midzimu, mataunimu, mmene anthu akulankhula, mmene anthu akudandaula, mavuto amadzi, mavuto amaphunziro, mavuto achuma, ndalama kusowa. Nde ine ndi chikhulupiriro kuti chifukwa cha democracy komanso ndi chikhulupiriro kuti akamamona atupere anthu amadziwa kuti uyu siwakatangale, atupere amatimenyera nkhondo. Ine sindinalowe ndale kuti ndipezepo china chake, ndinalowa ndale kuti ndatumikira Amalawi. Kusintha amene tikufuna kusintha mdziko muno, atsogoleri andale azidziwa kuti iwo akutumikira anthu, si mabwana ayi. Ndakhala ndikunena throughout, ndikudziwa kuti mbuyomu zimafika nthawi yonena kuti ndikalankhula ena samamvetsesa kuti ndikuti chani, amakumbukira zinthu zitachitika. Ulendo uno ndikudziwa kuti Amalawi ali ndi chiyembekezo. Kodi program manifesto imene itulutse chipani cha UDF ikhala manifesto yotani? Kodi chiyembekezo imene tili nacho ife anthu, chiyembekezo chimene chikhala chotani? Ndefe titulutsa program yathu tangotsala miyezi 11-12. Ndifuna ndikupange na sure kuti ngati pali makampeni imene makampeni amene ndinamenya mbuyomu, kampeni kubwera mwatulendo no muchita kampeni opya, ndimenya kampeni imene sinamenyepo moyo wanga wonse chifukwa ndikudziwa kuti nthawi tikukula atu 5 years 10 years is a long time. Mwakonzeka ngati pankhani ya ndalama chifukwa tikang'anira kampeni yomwe munapanga mbuyomu, mukunena kuti mupanga kampeni yoposera pamene paja muchita zomwe Amalawi sanazionepo, munayankhula choncho, mwakonzeka pankhani ya ndalama? Inayo nkoze kuyankha kuti first of all ndikuyankhena kuti kampeni si ndalama zokha ya. Tisamanena kuti kampeni ni ndalama. Ndalama is a secondary. Yes, tikonzeka ndifo konzeka kuti timenye kampeni imeneyi. Koma nkhani si ndalama. Nkhani ndionetsesa kuti tapulumutsa Amalawi. Tiyende m'midzi. Ngati kuli madera kumene UDF. Komano sinanga kuenda m'midziko kuzifuna ndalama. Ndalama kampeni ina iliyonse imafunika ndalama. Iniyo mwakonzeka bwanji? Mwayika zotani pamene popo munatiyambi kunena choncho kuti mwayika zotani, mwachita budget motani monga momwe mukunena kuti muchita kampeni yopya? Ndalama zotani zomwe mukuyang'anira kuti mutha kugwiritsa ntchito? No, ningokuyankhani kunena kuti nkhani imene sikhala vuto yayi. Timenya kampeni kuti tafikire anthu madera osiyanasiyana, chipani cha UDF chibwerere mmene chinalili, chipani cha mphamvu chipitirireso mmene chinalili. Ningokuzani zimenezo. Zaka zimene ndakhala ndili kunja kwa boma kapena kunja kwa ndale, sikuti ndimangokhala ayi. Nthawi imakwana. Fake ndinanena kuti nthawi ya Mulungu ni nthawi ya Mulungu. Ndi nthawi ikakwana, nthawi yakwana. So yanu yakwana chifukwa chokuti zimene mukulankhulazi mavuto amene Malawi akudutsamo sindikukhulupirira kuti ayamba pano, ndi mavuto athu angonagona. Anthu amene akutilamulira pano, amene atilamulira kumbuyo mu amatiuza zomwe iziso. Mwina inaso kuzifotokoza bwino, mwina amene so mukuposera pano pamo. Iniyo chimene mukukhulupirira kuti Amalawi akhulupirira kuti na inu nokha ndi muzipanga titauzidwapo mwina mbuyo mo kunamizidwa mwaninaso kuti anthu aperekapo malonjezo ena nkunama, promises and lies zimene anthu ambiri amakudziwani nazo, anthu andale kuti kakona nthawi ngati inoyo mmakoma nkamwa kutilonjeza ndithu kuti mutitengera kuti mwina tamaliza panopa kutengera na maiko pa dziko lapansi ena muzititengerano in the space. Why should Malawians, ma voters akhulupirireni kuti na atupere mulizoka
pamene ayika kamwe awo zitheka. Kampeni ya ulendo uno sikhalanso mene nimapangira makampeni mbuyomo. Agenda for change muona mene ndipangire singafoleko muona mene ndipangire ine ndafikira Malawi ndofuna kuti ndafikira Malawi midzi muona mene ndipangire ndikamakuuza nikuti chisankho chimene cha 2025 it is not just an election. Pano mene ndakhala ndale 20 years iyi ndi miyoyo ya anthu 5 years ngati tipange mistake kusokonezaso timavutika tonse. Ndi ulendo uno ndiudziwa kuti mmene ndakhonzera kampeni imene ikubwerayi mundivomereza ine ndisindikunena kuti ndikozanena kuti kusankha amasankha ndi anthu iwo ndafikira akaona kuti iwo ali ndi chikhulupiriro mwa ife atiponyera vote ngati awukayikira satiponyera vote koma atipera kunena kuti ndikuvomereza kuti ndithu Amalawi anyamizidwa nthawi yayitali. Ndi ulendo uno zitengera Malawi kuti akhulupirire kapena kuti asakhulupirire ndikudziwa zonsezi mfake ndikunena kuti ulendo uno tafikira Malawi tingamuziwe bwanji wandale kuti sakutinamiza kuti tingaone chani kuti izizi nzoona because nangasi mmene mutaneneremo mukakoma nkamwa anthu amazaponya amazazindikira ano munthu ujali zona I think yapa atije sagalo zona njira zake ndi pa Chingereza mati track record umudzi wa munthu kawiri timakhala sitifuna kufufuza kuti munthu ndiotani sitikona kufufuza munthu kuti ndiotani ukazipezeka munthu waba akuyima pandali tukamvotera moyo tikunena kuti amene nde dolo amene nde wabwino koma tikudziwa kuti ndiwakuba ndeti matutumuka mawo kupezeka kuti munthu yakutibera ndalama zathu tiziunika bwino makandidate athu kuti munthu uyu ndiotani chikhalidwe kuti ndikuthekera kuti zimene akulankhula mbuyomu amapanga chani. Maiko ambiri pa dziko lapansi anaunika makandidate awo chifukwa wabodzi adziwika amadziwika wakuba amadziwika kuti munthu akufuna kutibera ameneyo. Ndi ine ndifuna ndipereke chenjezo kwa Amalawi kuti ulendo uone chonde tiunike bwino mofatsa kaya sakufuna tikufuna be kuvota amene timapangira mbuyo musemu kuti timatengera kuti amene abwerese ma t-shirt ndi nsalu nthawi yovota ndimene imabweresa mavuto mdziko muno. Koma tikaunika bwino tili ndi anthu ambiri sine ndekhayi tili ndi anthu ambiri ndikuzotsimikizane amene ali ndi kuthekera koma sapatsidwa mpata alibe ndalama alibe makobidi kuti athandize dziko lino. Honest decent people alipo ndithu. Ine ndikufuna ndibweretse team yatsopano yoti Amalawi akamaona azikhala ndi chikhulupiriro kuti awawa sazatibera amenewo awawa azatitumikira azatiyang'anira azatitumikira azatsate zimene ife tikufuna. Ndimene ndali zinayambira zamatipati mdziko muno. Komano ndi 50+1 UDF singawine payokha pali zipani zimene mukuzifikira chifukwa kuno taona zipani zambiri zipani zina ndimaitote kodi izi zilipobe zipani izi mwaitana zipani tu mwina tithoti zonse zili kuno kupatula pa MCP mwafikirapo zipani zoti muchite nazo mgwirizano ahead of 2025. In maganizo anga ngati president amene nangosankhidwa kuti chisankho chatsopanochi ndikuonetsetsa kuti UDF isayang'ane zama pakali pano zokhudza ma alliance tafikire anthu chifukwa chisankho amasankha ndi anthu akakhala ndi chikhulupiriro mwatsogoleri ndi chipani ndi zotheka kuti avotere mpaka na kutenga boma.
simungandiuze lero lo kuti iya inde kuti fuka kuli 50+1 UDF singapeze 50+1 zitengera anthu mene iwo akuganizira mene iwo ali ndi akuonera mene ife tikafikira ndi program ya manifesto tikapanga campaign zitengera kwa anthu ine ndi chikhulupiriro kuti ndizotheka kuti chipani cha UDF koma muna tikulimbitsani mtima ndi chiyani kwenikweni chifukwa zipani zina zomwe panopa anthu akuzitenga kuti zikuluzikulu zikumakamba kuti ife tikufikira awa panopa UDF simomwe inalili kale tikangana momwe inalili kale UDF ndi pano zikusiyana inu chomwe chikulimbitsani mtima ndi chiyani kuti ife pano sitikuona kaye zofikira anthu za alliance tikupanga kaye kuti zatokha chikulimbitsani mtima nchani kuti mutha kuwina adi inu yonoka and by extension mwina mene kungotanthauzira kuti UDF simomwe inalili numbers anu parliament akhala kupanga shrink over a period of time kuzafika panopa nde mukuona kuti mukuziguguda bwanji pa mtima kuti mukhoza kupeza kuposatheka la mavotsi amene angaponya amalawi chachitika ndi chani pakatipa zachitika zambiri mdziko muno ndaona kuti ndale zasinthiratu pa ground chuma cha simene chinalili amalawi akufuna kusintha they want change pale achinyamata mbiri akufuna kuona kusintha kwa dziko lino mwina makampeni ambuyo musitima amenya makampeni mene timayenera kumenya makampeni faka timapezeka kuti sinimapanga bwino ngati mene timayenera kuchitira ndivomereze mbuyo mu makampeni athu sanala bwino 2019 ndinapanga resign ndinachoka mboma 3 weeks before election nali ndi nthawi yochepa panga campaign inayo of course it was fresh election but mene ndikukamba panopa ndikunena kuti ine ndikamayang'ana mene zinthu zili mdziko muno amalawi akufuna kuti zinthu zisinthe they want to change maka the younger generation achinyamata akufuna kuti zinthu zisinthe kwa ife a UDF tipita ku chisankho tafikira amalawi tipereka maprogram athu tipanga campaign ndikupempha amalawi chonde mupereke chikhulupiriro chanu ku chipani cha UDF muvotere makandidate a chipani cha UDF muvotere presidential candidate wa chipani cha UDF ngati mukufuna kuti tibweretse malawi watsopano komanso kuti miyoyo ya malawi isinthe muda kayikira achakwera in 2019 I remember pa presidential debate muda anena kuti alibe experience yoyendesa dziko. Do you stand by what you said then? But debate inali debate that is a debate papitano 4 years since the presidential debate opanga judge ndamalawi akoma beno kumbali yanu mukuzona bwanji zinthu momwe achitira achakwera pa 4 years imene achita bwanji kwa ine ndikuona kuti economy yathu monga mukudziwa kuti economy yathu pano it's around $11 billion economy mene nankhulira pa convention speech kuti ndrama zimene timaononga pa chaka zimene zimafunika kuti gule mafuta tigule mankhwala tendetse ndi 3 billion balance imene ikuchepera ikusowa ndi 2 billion chifukwa timangopanga generate 1 billion ine ndikuona kuti sizinali zovuta kusintha chuma chimenechi mnthawi yochepa kutsegula kuonesesa kuti ma private sector ma business athu ma investments akubwera mdziko muno pali zambiri chinthu chimodzi chimene chikuononga kwambiri mbiri ya dziko lino ni nkhani ya katangale akuononga kwambiri nde ife tikubwera ngati UDF zanena kuti tikufuna kuonetsesa kuti amalawi anthu kumudzi mtawuni akhale ndi ndalama ma business ayende bwino ma investors abwere mdziko muno tilongosole nkhani ya chuma cha dziko lino koma chinthu chachikulu tionesesese kuti tithetse katangale mdziko muno tikamaona zinthu kusokonekera makamaka pa nkhani ya governance ndi nkhani ya katangale nde ife tikuyima ngati UDF ndi ndondomeko zathu ma policies athu tipita ku campaign imene ndi ma policies athu ndondomeko zathu yonetsesa kuti malawi isinthe munthawi imene ife tikuona kuti tikhoza kukwaniritsa kuti tisinthe dziko.
Koma mwina ine pomaliza Wanda mungapase malikisotana chakwera tiyerekeze out of 10 mungatachita bwanji kuti ndipereke marks ineyo ndikhala ngati kuti ineyo mwina ndikoza unena kuti kuli ntchito yayikulu kuti tisinthe dziko lathu ndizotheka kuti Malawi isinthe pafunika ndithu kuti maplani maprogram amene tili nawo mdziko muno tiyambe kugwirisira ntchito amenewo. Vuto amene tili nayo ndi kuti tili ndi maplani abwino kwambiri koma vuto amene tili nalo ndi implementation, kuchita zinthuzo. Nde pali zambiri mene tikhale tikukamba makamaka tikapanga launch manifesto yathu ni maprogram ma interviews amene ndikhandi kupanga kutsogoloko tifotokoza zinthu zambiri, koma ine ndifuna ndinene kuti zambiri ndakhala ndikulankhula mdziko muno Amalawi anamva, iwo they can make their own decision. Akudziwa zimene ndakhala ndikulankhula mdziko muno. Kukubwezerani be pambuyo be pang'ono pa nkhani ya experience imeneyo mutakayikira experience ya nzanu inuyo mukuzona kuti muli ndi experience yokwanira chifukwa choti makhalapo phungu ndi minister. Do you think you have adequate experience inuyo kuyendesa dziko la Malawi linoyo? Ndikoza kunena kuti simungangonena kuti minister ndayendesa mwina 7 ministries akula adziko la Malawi over 20 years. That's experience. Yeah, that's experience. Exposure to government, private sector, international. You know, this is tindi plan, tindi program. Faki tupita kwa Malawi kunena kuti zinthu ziyena kusintha ife tili ndi kuthekera kuti zinthu zisinthe mdziko muno. Experience, yes, ndi experience. I've got experience, and experience imene ikoza kuthandiza kwambiri kuti dziko lino lipite patsogolo. Chabwino anthu atayiwala zonse pazomwe mwalankhula leroli, uthenga umene mukufuna kuti Amalawi awugwire kuyambira pano going forward pamene akuyembekezera kuti azakuoneni pa ballot 2025 ukhale uthenga wanji? Ndeti upaseni mpata kuti mulankhule ndi Amalawi ambirimbiri amene akutionera kudzera pa Times. Uthenga wanga kwa Amalawi ndikuti nthawi imakwana, nthawi ya Mulungu mono wache kuti dziko lino lipite patsogolo. Ndi chikhulupiriro kuti Mulungu ndithu ali nafe, dziko la Malawi lisintha. Inunso ndikupempheni kuti mukhale ndi chikhulupiriro chimenecho. Nthawi ya Mulungu ikakwana, imene imakhala nthawi ya Mulungu, nthawi imene yoyo amayenda abambo, ndi chikhulupiriro kuti Mulungu wathu ali nafe. Zikomo kwambiri. Amenewo nda president amene angosankhidwa kumene ku convention ya UDF atupere Austin Mluzi, new president amene wa chipani cha UDF, kutilankhula ndithu pamene tupitiriza kupatsirani 2024 national convention ya UDF. Iwowa akutiuza pano kuti ngati UDF akonzeka kuti apite paokha, komanso akuyika ndandanda wa zinthu zimene akuganiza kuti ngati chipani cha UDF akhoza mwina kuchita bwino kuposa anzawo amene tidayesapo. Nde pachichewa pali mawu kuti chizwa mchipande poomola. Amalawi amva, Amalawi apanga chisankho mu September chaka cha 2025 kuti kodi wagwira kumtima ndi ndani, kodi ndatupere kapena anzawo ena. Tikupitirirabe kukupasirani zina zimene zikhale zikuchitika ku convention ya UDF. Titenga break pang'ono kenaka tibwera kuti tichite analyze mmene atiyankhulira a president a UDF. Unali kuyankhula kwa atupere Muluzi, president wa chipani cha UDF amene wangosankhidwa kumene kusimikizira mtundu wa Malawi kuti UDF 2025 ikutenga boma.